Hello. Oh, kiri alam the pulote patingbo ito kita po. Neli kiri tame ke lahelo ho. Jasemet Sarthe Phangcho alongle aphuthak pini lam leroklo apotsi non ikibom MP akehai alangli kedamtang EM manbom ahut, halaso ahut pen alangli pen, alangli along neli phone ta lobomlo, koson laso angdeng chokpo ma, lepo ma, apor nangji ho pusi alangli neliphan nangthakbom halaso ahut ta. Si halaso apor jut-etlo, alangli aphrang EM kikhi jut-etlo. Jut-et ta asarthe Phangcho alongle chelongle lang. Lasi non ta puthot EM chelong-etlo, la jutbom ta chunji ma chunche ma pu abang asapso ning si bidokoklo. Lasi tame pini alanglitum apor ke chipidetlo, la-an angbong klemji pu apor kechakdetlo apotlo, la-an kechonghongdet alang. Klemji ma klem ma kechonghongdetpo. Ta klem nangpo. Lake on record alangli ningjelo apot chonghongkok lang. Lapen adunthu alam abangke Guwahati High Court ke don 2004 aphan le eviction klemri pule kipu kali. Don 22 aphan chot apala pani si pini, lasi rat aphan ke la stay order ajoine si eviction klem un-edet pu abangke lake than khethet nangji. Lapen trading license ingthan un-e pu alam abangke, a trading license masi ave, alangli ahok si pulo. Nelitum ahok alam si pulo, phelangpi along ahum pin akuna along arjong-etlo. Trading license kopi ahormu ma chinilang. Neli kethan ta pali. Ahum tin si arjonglo. Trading license kopi ahormu ma chinilang, lapen athak atum abangke, oh ha, nephu ahut selam dolo, ba non ke avelo. Lason ta do. Lasi ahithi kuna chingkir chek nangpo, neli pupe along kaprek adim ta paklem longle, paklem longle ta nangji pu alam le non ta kejai kalilang. Laso alam discuss melang. Seta PGR, VGR alo ke hithi kulat. Monit atum ke hem chikim longle pu anpar le kosonsi hithi kulat le kipi melang dang. Lasi la ingkir chek nangpo. Lalo, lapen non kejutlo, kejutsi abangke non hem katharliji aphan jongsi gari motor kethe nanglang, force nanglang pulotangte, haladak afforestation. Afforestation keklemji aphan ke dak police gari motor le kenai kali apot, la hem kekim aphi pen akaprek along le an ke nangtum fencing kai pulo ingkai non. Seta halaso fencing arlo ke dak afforestation abang chengpet nangpo. Dak sok katiki tanglo, nok katiki tang ke lake longledet nangpo, afforestation klemdet nangpo pusi neli mathalo. Lapen laso hem lurepik abangke nelitum arpulo. Pini khei aphan ke pressure kipi nangji ke nelitum ke arpulo apot, hem lurepik ke lake kopi angdeng ma damning dampo seta kachesong bai konte lo hem lurepik abangke. Lahelo neli kiri. Chok, kurvangthu. Non. Hello. Oh, kiri alam the pulote patingbo ito kita po. Neli kiri tame ke lahelo ho. Jasemet Sarthe Phangcho alongle aphuthak pini lam leroklo apotsi non ikibom MP akehai alangli kedamtang EM manbom ahut, halaso ahut pen alangli pen, alangli along neli phone ta lobomlo, koson laso angdeng chokpo ma, lepo ma, apor nangji ho pusi alangli neliphan nangthakbom halaso ahut ta. Si halaso apor jut-etlo, alangli aphrang EM kikhi jut-etlo. Jut-et ta asarthe Phangcho alongle chelongle lang. Lasi non ta puthot EM chelong-etlo, la jutbom ta chunji ma chunche ma pu abang asapso ning si bidokoklo. Lasi tame pini alanglitum apor ke chipidetlo, la-an angbong klemji pu apor kechakdetlo apotlo, la-an kechonghongdet alang. Klemji ma klem ma kechonghongdetpo. Ta klem nangpo. Lake on record alangli ningjelo apot chonghongkok lang. Lapen adunthu alam abangke Guwahati High Court ke don 2004 aphan le eviction klemri pule kipu kali. Don 22 aphan chot apala pani si pini, lasi rat aphan ke la stay order ajoine si eviction klem un-edet pu abangke lake than khethet nangji. Lapen trading license ingthan un-e pu alam abangke, a trading license masi ave, alangli ahok si pulo. Nelitum ahok alam si pulo, phelangpi along ahum pin akuna along arjong-etlo. Trading license kopi ahormu ma chinilang. Neli kethan ta pali. Ahum tin si arjonglo. Trading license kopi ahormu ma chinilang, lapen athak atum abangke, oh ha, nephu ahut selam dolo, ba non ke avelo. Lason ta do. Lasi ahithi kuna chingkir chek nangpo, neli pupe along kaprek adim ta paklem longle, paklem longle ta nangji pu alam le non ta kejai kalilang. Laso alam discuss melang. Seta PGR, VGR alo ke hithi kulat. Monit atum ke hem chikim longle pu anpar le kosonsi hithi kulat le kipi melang dang. Lasi la ingkir chek nangpo. Lalo, lapen non kejutlo, kejutsi abangke Non hem katharliji aphan jongsi gari motor akethe nanglang, force nanglang pulotangte, haladak afforestation. Afforestation keklemji aphan ke dak police gari motor le kenai kali apot la hem kekim aphiti pen akaprek along le an ke nangtum fencing kai pulo ingkai non. Seta halaso fencing arlo ke dak afforestation abang chengpet nangpo. Dak sok katiki tangko, nok katiki abang ke lake longledet nangpo, afforestation klempet nangpo pusi neli mathalo. Lapen laso hem lurepik abang ke nelitum arpulo. Pini khei aphan ke pressure kipi nang ke nelitum ke arpulo apot hem lurepik ke lake kopi angdeng ma damning dampo seta kachesong bai kontelo hem lurepik abang ke. Lahelo neli kiri. Chok, kurvangthu. Non